Hayal sınırlarımızı sonuna kadar zorlayacak büyüklükte ve oldukça uzun bir zaman dilimine yayılmış patlamalar, tozlar, çarpışmalar, lavlar ve buzullar, doğum ve ölüm. Ve bu sürecin tekerrür halinde devam etmesi. Uzun yıllara yayılmış değişim. Ta ki küçük mavi noktamızda henüz benzeri görülmemiş bir canlı türü yaşamaya başlayana kadar. Tarih insanla başlar derler. Peki ya insanlık ne zaman başlamıştır? Biz de incelememize insan ile başlayacağız. İnsanlık tarihine odaklanmadan önce neler yaşandığı konusunda bir özet geçmeyi faydalı buluyoruz. Yaygın olarak kabul edilen teorilere göre yaklaşık 4,6 milyar yıl önce Güneş bulutusu olarak bilinen devasa dönen bir gaz toz bulutundan Güneş ve Güneş sisteminin oluştuğu düşünülmektedir. Kütle çekim etkisiyle birleşen maddeler sistemin merkezinde Güneş'i oluşturdu. Diğer maddelerden de gezegenler, uydular, kuyruklu yıldızlar, asteroidler oluştu. Dünya bugünkü haline gelene kadar çok sayıda volkanik aktivite, atmosfer değişimi, buzul çağı, kıta değişiklikleri ve yok oluşları yaşamıştır. Dünya üzerindeki hayat ilkel yaşam formları ile en az 3,5 milyar yıl önce başlamıştır. Hayvanların evriminin ise 600 milyon yıl önce başladığı düşünülmektedir. Dünya 450 milyon yıl önce ilki başlayan, 65 milyon yıl önce ise 5. kez meydana gelen 5 büyük yok oluş geçirmiştir. Her seferinde de dünya üzerinde hayat yeniden devam etmiştir. Homo, Latince insan anlamına gelir. Biz Homo sapiens türüyüz. Videolarımızda türümüze modern insan denilecektir. Ayrıca modern insanın haricinde nesli tükenmiş birçok Homo türü mevcuttur. Bu türlere de ilk insan denilecektir. Bu türlerin tamamı ise Homo cinsini oluşturmaktadır. Homo cinsi de farklı cinslerin ortak atalarından ayrılarak evrimleşmiştir. Homo sapiensler de ilk olarak insansılar türünün bir parçasıdır. İnsansıların ayrıcı özelliği iki ayak üzerinde durmalarıdır. İlk insansı atalarımız yaklaşık 6-7 milyon yıl önce Afrika'da ortaya çıktı ve iki ayak üzerinde sürekli şekilde olmasa da yürümeye başladı. Zamanla yürüme özelliği gelişti. İlk Homo türü Homo habilis ise yaklaşık 2,5 milyon yıl önce yaşamıştır. Atalarımız iki ayak üzerinde yürümeye başlayınca elleri serbest kaldı. Bu sayede diğer canlılardan kendini farklı noktaya çıkaracak ilk adım olarak taşlara şekil vererek önce basit aletler yapmayı, bu aletlerle de hayatını kolaylaştırmayı öğrendi. Bir yandan da kaderini değiştirmeye başladı. Bu devir taş devri olarak adlandırıldı. Taş devri yaklaşık 3,5 milyon yıl sürdü. Bu devir insanlık tarihinin %95'ini oluşturmaktadır. Genel olarak alet kullanabilen cinsler Homo türünden sayılmıştır. Dolayısıyla alet kullanımı bizim için önemli yol ayrımı olduğundan bu konuda daha fazla detaya giriyoruz. Kemikler ve doğada bulunan diğer nesneler ilk alet olarak kullanılmıştır. En eski taş aletler hususu ise tartışmalı bir konudur. Lomekbi aletleri Kenya'da bulunan Turkana Gölü yakınlarındaki Lomekbi 3 kazı alanında bulunmuştur. 3,3 milyon yıl öncesine aittir. Çok basit ve ilkel aletlerdir. O kadar ki bazı uzmanlar doğal bir süreçte oluşabileceğini düşünmüşlerdir. Genel olarak taş çekirdekleri taş ve örselden oluşmaktadırlar. Aletlerin bilinmeyen bir Homo türü tarafından ya da insansı bir türü tarafından imal edildiği düşünülmektedir. Çünkü her ne kadar maymunlar, örneğin fındık gibi yemişleri kırmak için taş kullansalar da kendi aletlerini üretmemişlerdir. İnsansıların da aynı zeka seviyesine sahip olduğu düşünülmektedir. Aletlerin kontrol edilebilmesi ve imal edilebilmesi için yüksek motor becerileri gerekmektedir. Dolayısıyla bir görüş de aletlerin insansızlar ile homolar arasındaki süreçte ara bir evrimi gösterdiğini ifade etmektedir. Sonuçta homoların birden zeka sahibi olmadığı, motor becerilerinin birden gelişmediği düşünülmektedir. Doğada büyük çoğunlukla av konumunda olan insansızlar, aletler sayesinde daha çok ürün ve besin işleyerek hem daha çeşitli hem de daha verimli şekilde ürün ve besin sağlayabilmişlerdir. Dolayısıyla da kaynakların artmasıyla nüfusun da arttığı düşünülmektedir. Kimi bilim çevrelerince kabul görmüş fikir ise ilk taş alet endüstrisinin Lomekbi aletlerinin değil, Oldovan aletleri olduğudur. İlk olarak insansı türler tarafından üretildiği düşünülmektedir. Yaklaşık 3 milyon yıl öncesinden başlayarak 1,7 milyon yıl öncesine kadar kullanılmıştır. İlk insanlar tarafından da kullanılmışlardır. Lomekbi aletlerine göre gelişmiş olsalar da bunlar da basit aletlerdi.
kesme, doğrama, kazıma, örs ve çekiç amaçlı kullanılmışlardır. Lomik aletlerinden daha gelişmişlerdir. Atalarımıza çok büyük avantajlar sağlamışlardır. Moldovan aletleri ile dünya genelinde Çin'den İspanya'ya kadar çok sayıda kazı alanında karşılaşılmıştır. Aletlerin taşınabilir olduğu, daha çok yaygınlaştığı ve toplu bir gelişme sağladığı anlaşılmaktadır. Fakat bu aletlerin yaygın bir üretim biçimi yoktu. Bilinen en eski Moldovan aletleri ise Kenya, Nyanga bölgesinde bulunmuştur. Site alanında su aygırı ve antilop kemikleri de bulunmuştur. Yapılan incelemede etlerin kesilip dilimlendiği, kemiklerin işlendiği, iliğin çıkarıldığı saptanmıştır. Bazı aletler vahşi bir hayvanın dişi kadar keskindi. O dönemlerde henüz ateş kontrol edilemiyordu. Etlerin çiğnenmesinin kolaylaştırılması için etler dövülmüştür. Ayrıca bitkileri dilimlemek, kesmek, gerekiyorsa ezmek için de kullanılmıştır. Kazı alanına dünyanın ilk kasaphanesi de diyebiliriz. Her ne kadar basit aletler olarak gözükse de, aletlerin sayesinde ilk insanlar kendilerinden daha avantajlı vahşi hayvanların avantajına sahip olmuşlardır. Örneğin aletlerin yardımıyla bir aslan dişine sahiplermiş gibi et ve deri kesebiliyorlardı. Bu aletlerin avantajıyla yeni yiyecek türlerini işleyip değerlendirebiliyorlardı. Kemik, deri, boynuz gibi ham maddeleri de işleyebiliyorlardı. Yer yer avlanıp kendilerini koruyabiliyorlardı. Sivri bir taşın veya bir ağacın dalının bir tokattan çok daha etkili olacağı malumdur. Moldovan aletlerinden sonra ilk insanlar yaklaşık 2 milyon yıl öncesinde aşolyen adı verilen armut biçiminde karakterize edilen aletleri kullanmaya başlamışlardır. 200 bin yıl öncesine kadar kullanılmışlardır. Aletlerin haleflerinden ilk insanlar tarafından türetildiği düşünülmektedir. Aşolyen aletleri Afrika dışında da yaygın olarak görülmüştür. Esasında gelişmişlik aşamasına göre de ayrı ayrı bölümlere ayrılmaktadır. Günümüze daha yakın tarihlerde imal edilen aletler daha çok gelişmişlik göstermektedir. Fakat biz tüm bu süreçleri bir bütün olarak ele alacağız. Kabaca, Moldovan aletlerinin geliştirilmiş versiyonları olarak kabul edebiliriz. Özellikle satır ve el baltaları konusunda önemli ilerlemeler sağlanmıştır. El baltaları 12-20 santim uzunluğundadır. Taşın iki ucu da incelikle işlenmiştir. Çok amaçlı aletlerdir. Aletin kaba kısmı yapıldıktan sonra kemik ve boynuzlarla ince işçiliğinin yapılmış olmasıyla daha gelişmiş aletler elde edilmiştir. Oldovan aletleri ile aynı amaçlarla kullanılan bu aletlerin kesici kısımlarının daha uzun olması verimliliği arttırmıştır. Bir teoriye göre aletler ilk kullanılan takas araçlarındandır. Yapılan işçiliğin önceki aletlerden çok daha gelişmiş olması, bilişsel yeteneklerin de geliştiğini göstermektedir. Bu aletlerin yapımı know-how, hafıza ve planlama gerektirmektedir. Alet yapımı tekniklerinin paylaşımı, aletlerin takası, sosyal ve kültürel bağları kuvvetlendirmiştir. Bu bağlar kuvvetlendikçe de yeni teknolojiler bulunmuştur. Güneş sistemimiz ve dünyamız, hayal sınırlarımızı zorlayan büyüklükte bir zaman diliminde oluşmuştur. 4,6 milyar yıl önce oluştuğu söyleniyor. 4,6 milyar sayısı nasıl bir büyüklüktür? Ne kadar ifade eder? Bu sürede bilemeyeceğimiz ya da anlayamayacağımız neler yaşanmıştır? Dokunmatik telefonların piyasaya sürülmesinin üstünden 16 sene geçmiştir. Tuşlu telefonlar ne kadar da nostaljik ve eski geliyor. Halbuki ilk aletlerin yapımının üstünden 3,3 milyon yıl geçmiştir. Muazzam bir zaman dilimi. Önce insansızlar, sonra da ilk insanlar alet yapımı ve kullanımı ile insanların ilk devrimsel icadını yapmışlardır. Aletler ile birlikte doğaya meydan okumaya başladık ve skoru eşitledik. Vahşi hayata karşı biz de varız dedik. Daha iyi beslendik, daha çok üredik, birbirimize daha çok bağlandık. Günümüzde dahi aletsiz bir hayatı sürdüremeyiz. Hemen hemen her alanda ve her faaliyetimizde alet kullanırız. Şu an için çok basit görünen kullandığımız tüm bu aletlerin en antik şekli olan taş aletler, insanlık tarihinin ilk ve en önemli icadıdır.